Чӑваш Республикинчи профессионал писательсен союзӗн пайташӗсен пӗр ушкӑнӗ Елчӗк тӑрӑхӗнче вулакансемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Пиҫсе ҫитнӗ пӗрлехи ыйтусене сӳтсе явма районти тӗп вулавӑша вӗрентекенсемпе культура ӗҫченӗсем, вырӑнти ҫыравҫӑсем пуҫтарӑнчӗҫ. Пысӑк ушкӑнпа халӑх ҫине тухса ҫӳрессине вулакансем те, ҫыравҫӑсем хӑйсем те манма пуҫланӑччӗ ӗнтӗ. Профессионал писательсен пӗрлӗхӗ ҫак ырӑ йӑлана ҫӗнӗрен чӗртес тӗллевлине пӗлсен Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Миллин калем ӑстисене хапӑлласах Пӑлаҫи тӑрӑхне йыхравланӑ. Геннадий Максимов тӗллевлӗн ертсе пынипе ҫыравҫӑсем пӗрмай ҫӗнӗ аталану ҫулӗсем шыраҫҫӗ. Ҫамрӑк литераторсен канашне те эпир хатӗрлесшӗн. Пӗтӗмӗшпе пуҫтарнӑ вӗсене, пуҫтарса пыратпӑр. Кашни районтан эпир лайӑх мӗнсене кӗтетпӗр эпир. Кунта сирӗн районта та ман шутпа пур-ха. Чӑваш утравӗ пек, чӑвашлӑхӑн утравӗ тӑрса юлчӗ Елчӗкре тесе калатпӑр. Ҫыравҫӑсем виҫӗ-тӑватӑ союза пайланса ниепле те пӗрлешеймесӗр пурӑннӑ сапаланчӑк саманара вулаканпа писатель пӗр-пӗрне куҫран пӑхса ӑнланулӑх тупни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Вӗсен пӗр пулса ҫӗнтермелли йывӑрлӑхсем. Чӗлхе пысӑк чӑрмав умне килсе тухни, ҫамрӑк ӑрӑва мӗнле майсемпе вулама илентересси, литература журналӗсене ҫӑлса хӑварасси, ҫак ыйтусем никама та лӑпкӑ хӑвармаҫҫӗ. Эпир сывлӑш ҫитменнипе уже аптӑраса ҫитнӗ. Питӗ йывӑр культура, хамӑр культурӑна питӗ халь эп сисеп калама ҫук. Чире ярас марччӗ, сывалми чире ярас марччӗ. Аннемӗр чӗлхине, литературӑна. Калаҫу хӗрсех пычӗ. Ҫыравҫӑсене черетпе итлесе пӗтерсен пӗрлехи ӗҫшӗн усӑллӑ пулма пултаракан канаш паракансем те пулчӗҫ. Анатолий Тимофеев, район хаҫачӗн хӑй вӑхӑтӗнчи редакторӗ, кӗнеке кӑларса вулакан патне ҫитерес ӗҫре усламҫӑсем те пулӑшасса шанса союз ҫумӗнче фонд уҫма сӗнет. Эпӗ, сӑмахран, паянах икӗ-виҫӗ пин куҫарса пама хатӗр тет. Вулавӑшра ӗҫлекенсемпе шкулти вӗрентекенсем хӑйсем чӗлхе пуласлӑхӗшӗн мӗнле ӗҫленипе паллаштарчӗҫ. Пӗр паллакан юлташӑм мӗне кирлӗ сан чӑваш чӗлхийӳ тет мана калать пӗрре. Эп калап, чӗлхийӗ вӑл манӑн мар, чӗлхийӗ вӑл халӑхӑн те, пирӗн атте-аннесен, асатте-асаннесен чӗлхи те. Вӗрентсессӗн пулать тесе каласшӑн. Ҫыравҫӑсене пултаруллӑ ҫамрӑк ӑрупа паллаштарас, ачасене ҫыравҫӑсемпе курнӑҫтарас тесе Патреккел шкулне илсе кайрӗҫ. Чаплӑ пӗлӳ ҫуртӗнче тӑван ен музейӗ те пур. Шкул ачисем аслашшӗ-асламӑшӗ пурӑнса ирттернӗ йывӑр пурнӑҫа пӗлсе, хисеплесе ӳсеҫҫӗ. Вулавӑш та пуян, анчах чӑвашла кӗнекесем ҫителӗклӗ таран килсе тӑмаҫҫӗ-мӗн-ха. Чӑваш чӗлхипе литературин кабинечӗ хӑтлӑ. Галина Енейкина вӗрентекен ачасен чун-чӗринче пултарулӑх хӗмӗ чӗртес тесе нумай тӑрӑшать, хӑй те сӑвӑ ҫырать. Ҫамрӑк ҫеҫпӗлҫӗсем кружока ҫӳрекенсем тӗрлӗ хайлав каласа, юрласа-ташласа, халӑх вӑййисене выляса савӑнтарчӗҫ. Раҫҫей культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Геннадий Борисов вӗрентсе пынипе яш-кӗрӗм пултарулӑхне аталантарать. Эпир пулнӑ пур пулатпӑр, тарӑс калӑп чӑвашсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Зоя Яковлева.